Dia. Di soro aja si bagi dahan ni bah. Dilapon na di samping jauh ni ya putok maun. Gudang gun aku berek si bagi dahan no. Ada itu yang matahe, ngagurang todok tahun. Rojo hamu inang. Oh itu. Nyon. Rojo hamu dahan itu so, di dahan ni. Tuh nyon. Au berek kamu. Asal batu dulu dalam na. Sana kamu sanan. Nunga. Bahari bahal na di samping jauh na pupona. Nga. Di samping jauh na pupona. Kosong. Dia dong sih. Lunga be, mono siko di tengah-tengah dahan. Ngasih ko itu tengah-tengah. Tusan inang, tusan. Lunga. Tusan. Ngasih ko itu tengah-tengah. Tusan. Dapat tuh kamu mak. Maksud tuh ngasih ko di tengah-tengah di dahan inang kope. Kurang kope. Arok madok kurang, arok madok nunga. Sada hamu panitia. Mono siko po ida di tengah-tengah. Mardalan lopan. Mardalan malopan. Malo-malo mawi tama bagi ya si bagi lopan. Hatop tapain. Ngamale ya tuturta. Mangaraw mau. Imetong mangaraw mau. Mo si bagi ni persubak sudah ero nomon. Siya sabang sa hatu merauke. Dala ni mesudi. Molo adong persubang. Pabuhamu ma akyamang, manggora ma dia kadong persubang, asa adong dohu pada dihami, asa huboto hami persubang, Jadi juhut tahun pita ada juhut tahun sia siga gak duhut, asa tertaboto, juhut tahun pita ada on sia siga gak duhut, molo tuk adong persubang di siga gak duhut, adong dohu patu pahami. Merdel ko natulang tusan. Tabagi malopan ya ka donga perhumas. Malo-malo hida bagi hatop tamain. Hatop. Ngamale sudi. Asa mangarade perhalado di huria. Ano mabentang yang mangan. Di solo tanga kope. Hula-hula tadi son. Nyon, tangan kope si bagi lopan di son. Tangok kamu jok kadonga perhubas. Si bagi lopan di Jolon. Asa mangaredihan perhalado ni huriata mabetang yang mangan. Si bagi lopan di Jolon, tangan ko be. Oh no, daksay no ni. Tu belakang ado be. Si bagi lopan tu son. Si bagi lopan. Orang kope di Solo pa ni. So si bagi lopan tangan ko be son. Ah, Di no nai. Urup ya mo jo. Persubang do. Si bagi lopan di son. Buasa oba pulu eber tabain na tuari. Oba pulu biji eber. Si bagi lopan na balik sa puluh hala ko. Hebati. Nyod na binangarong kabison. Atau patopain. Tapa sikap akarongan. Atau patopain na kamang. Unang imereng bohina. Langsung. Atau patopain. Dong aku si bagi lopan. Malo. Rojo hamu sa halak sujol ono sa upatudu dalammu. Malo bagi lopan, malo. Atau patopain na kabariban. Isi si bagi lopan ni rojo tu son sa upatudu si liano muna. Aro ku berek tepat do pena sonapo ingana ni son. Lae. Siahan. Isojo lae. Sanojo lae. Sian, neon, siya mulai siya padeon sa atusan. Si bagi lopan ita bejo tinaga itu son. Si bagi lopan naksuk palaon. Tapasikap. Si bagi lopan. Nga bahalopan, sambil makontrol hita. Si bagi lopan ya ka. Bahalopan, na di bahalon. Baik jo cyber lompat tubahan. Lompat cyber tubahan. Si bagi lopan atau pain kultum. Alo. Tangong betu sona de. Tu dia deh. Nangarong ko yam. Tubahan lui. Isa dope. Bajo ikan ibu. Tubahal. Asat sorry kan. Nyod do benyon. Si bagi lopat tu son di dia do. Tubahal ni hutaan. Si bagi lopan itu son. Alo. Si
Si bagi lopat tuson tapi nang arong kopison. Si bagi lopat tuson. Oh. Adong do rata patupa ate. Na sosial lang botar, mana na sosial lang gota. So, Buat kamu jatuh sobo. Na sosial lang gota Tuson, tuson. Adong di sana sosial lang gota na. Nyo. Lek kamu dalan. Basi. Adon. Na margota don. Na so margota. Oh, adong kamu juga. Adong do. Nyo. Na sosial lang gota tapa buah. Ngundang 2 hali ate, sehali pe. Sehali dulu cara lopan, sehali. Apa halopan di so ni haon. Hatop, Tangan dong kope. Tinaga itu son. Oh, sabar hita hasuhuton. Mau hita hasuhuton sabar johita. Unang adong na 2 hali, buat sarapat tamu di sikale. Buat sarapat tamu di si. Anong rabo lopat daw mo na. Dang kope. Oh, lai. Ay nong merda dan layan nak di si. Si bagi lopat tuson. Ito. Tuson jo musik, lai sehan. Tuson. Betul. Lai sehan. Nyodo, Jadi sikok majo. Berek. Nasa markota, anong ko to asudutan, nasa markota. Jadi sikok jo nga. Di solo padang adong kope di hasuhutonon. Nyo manyon. Nga dapat tamu. Ang guru ko dapat, tunang ulahari. Ano, manya dumedang dapat, jo, son. Ngay dia bagi jo. Nyo di hasuhutonon. Ay di nakyan dango pe na. Ay do. Udah. Mau duduk saya sih non. Tabereng tempat na kosong at unang isope. Law maju tusan. Asay na sa margota nih. Berek tusan na sa margota. Ido, adam doon sa margota. Unang dipaksahod yan lang na margota eh. Adam doon sa margota. Nga ba? Nunga ison. Kabar. Nunga. Ang adenggan. Bahan. Buhay bahali. Nga adenggan ikan. Hurang ko na. Anong kope Ay, na, anong kope. Di bahal lang. Di jabu ni o puto maana hurang di si. Tu bahal ma. Unang Idahan. tulong kamu. Isa bahal tang dapat. O ikan. O ikan di bagas ni o puto ma ikan. Halo. Ikan buajo tu sol di bagas ni o puto men na. Halo. Nga. Tuson. Pariban, tuson. Nga ba ha? Dia muli tulangan. Abang si Oliver. Nga ba ha di si? Molo di son nunga di bahal lama. Nga buhay berai basak tangyang. Ah, pinasaha mabatang yang permanganon. Tua mata perhalado ni Huriata. Pingga panganan, buat kamu tuson. Donga perhubas, pingga panganan. Sudah nasa kegiatan tapending majo sa tokin. Molo tuk pas mangan tapending majo sa tokin at jolo martangi yang mahita. Di bagasan gornia madohota anak dohoton di Purbadia. Amin di bata amanami. Marsiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Puji-pujian do mauliat emeli Tuhan. Di sopa rohanami turupa muna marmuliai di bagasan tongarion. Tok-tok do Tuhan. Sadi pergugui horo hami. Diramoti horo hami di ulaun nami. Luboy meli Tuhan apala ditikyon na makorjahan tugu nyopong nami. Tuhan di bata amanami. Di namar saur kami mersite ulaun sadarion di patupa suhuton dosi panganan dosi inum na lapanganon nami pasupasu mali Tuhani sama kornifaso makurong gugut pamatang nami fasahatay maali di batama nami pengudan nami ontoro pamu namar muliai marsite iti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami asi maroham tangion oloi ma akapanggiduan nami on amen di bagasan gornyama do tanak do ton di Purbadia amen martua mamangan Amin. Pinasa matu protokol. Udah wasina. Jadi songoni masa lu na di hamu tutur nami. Boru pariban ale-ale. La songoni ma nang dia kahita namar hamarangi. Tarlumobi ma di hamu na salhutna tulang ngami hula-hula nami. Tarsingot di sipangano naka reja nami motuk songonoppe na boy tarpatupa bona ni hasuhuton apalagi di bagasatikyon. Asa dohono ma songon nirok ni na tua-tua asa sititi masih hopa golang-golang ma yang ko pangarahuna tuk songon ope na boy tarpatuba bona ni hasuhudon tuak kaarin neneng ro godang ma anggo pinasuna martua manga mahita nga
Pinggan parlopanam maon tu raja perbiusan Sapuraga Marsihohot. Pinggan parlopanam maon tu tulang nami siaturi. Pingga parlopana non tu si matuanyo pungami siaturi. Lanjut. Pingga parlopana mon tu hula-hula nami si jalo soba-soba siaturi sian peranginan. Lanjut. Pingga parlopana mon sian hula-hula nami opu si gotam napi du. Hula-hula nami opu tarucol siaturi sian peranginan. Siaturi sa peranginan. Hula-hula na putarucol dia mo tulang. Isado, dia sudutan. Oh, Nga. nyom matulang nyom masuk-masuknya. Nyom matulang. Mau lek kami anak. Iya. Tarucol nga. Dua puskotam nama teh. Hula-hula tas puskotam. Pusigotam. Pingga parlopana non tu hula-hula nami puskotam napi du pulu sian lupa julu. Ino teh. Langsung bapak, langsung tolu. Tolu. Silitonga sian lupa lobu. Iya. Tapu bolon sian onarungu. Iya. Tapu bolo sian onarungu. Nga. Dihamu donga perhobas. Buat kamu jo ikan nama sakit son. Lau pada lanota. Pika panganan tapi hamu tu son, perhobasi. Tu hula-hula tapu. Pulopu. Tu hula-hula ta sian pulopuk. Marga tapu bolon sian onarungu. Tapu bolo sian onarungu dapat tamusa. Torson. Pingga perlepanan. Petiso, idea do perhobason. Pato pamu ibu tamusa ni, dia waro. Segurang lopan na waro ita. Buat tamu son. Magora. Pingga parlopana mon tula-ula nami siaturi si jalo soba-soba pasat. Ngana kinga. Boleh? Pingga parlopana mon tu hula-hula nami bola hanamak. Terbaik. Kasuni nama? Baru. Nga? Bola anak, si majuta na sial berit. Nga? Si majuta na sial berit kayak dia. Tu kabarisa. Pinggan parlopana mon Si majuta na sial berit. tu pemerintah setempat lowus regarsada. Si majuta na sial berit. Bah dia nak itu langi. Dohtima tu aprak ni kepala desa lowus regarsada. Si majuta na sial berit. No, tolong maju. Pingga parlopana mon di kepala desa Lobu Siregar 2 dohot aparatna tuhuria nama bajo tuhuria Mula nong obe lopan itu so bok kamu nong perhubas. pingga parlopana mon Bok kamu lopan di mana iso. tuhuria nama hasuhuton Katolik Lobu Bom Siregar itu so. Manang RK Kepala desa Lobu Siregar 2, do aparakna. Jadi hamu amang. Lanjut. Bok kamu so lopan ni. pingga parlopana mon alahita hasuhuton tu HKBP Lobu Siregar malo pingga parlopana maon tu HKBP Bahali Palo Dia mau lopan itu so. Bok kamu lopan itu so. Bok kamu lopan itu so. pingga parlopana maon tu GKLI Betul, Lobu Bro. Siregar
Baka mo to sa. Pasat. Isi Hamilton. Rom so kaburi. Baru GKP itu. GKI. Pingga parlopana maon tu GKPI Lobo Siregar. Pingga parlopana maon GPDI Lobo Siregar. GPD no? GPDI. GPD. Ay siro. Ruasinion. Pingga parlopana maon GBI Lobo Siregar. GPD. GBI Lobo Siregar. GPD. Aku betahe. Aku tadda ida umma. Molo tadda mu lalu so tadda do. Molo tungadong gope naso hona hujau hami ba. Radio hami. Molo tungadong gope naso sahat. Tu huria. Baru. Ngabe? Inama tahe. Inama parlopan be. Masih pengo tak kita. Adong gope. Dei perbiusan ni hita sapuraga marsi hohot boha kamang adong gope na so harusat di pangkoraw nami nungabe mau lihat iro jadi abu yo mangan nati amali bo pak mangan mawah bereng bayat tu alako ya bayat tu alako ya bayat oke. Jadi nak si batua teh, si batua siat turi. Si batua siat turi. Jadi nak si batua. Apa? Sopa-sopa nak king ide sopa-sopa. Sopa-sopa. Molodok sikok mangan di tapar hobas. Asa taparing kejo pangananon. Donga boru. Tabasikok majo. Taparing ke majo kapar maahon piringon. Donga boru. Donga boru. Tahobasi majo piringon. Donga boru, donga perhobas. Donga boru, donga perhobas, sakenata. Tole. Kabariben, Romusani. Tapapugu piringong.
tapasoma jo kegiatan apala satu kikian asa tasipuli parmanganota. Tapasonang majo huduli akka hudulat tawi. Tapasoma jo akka kegiatan satu kinate. Martangiang mahita di bagasan gorniama doho tanak doho ton di Purbadia. Amin. Puji-pujian doho mauliate mali Tuhan di sobah rohanami. Tuhan dopa muna marmuliai di bagasan tikion. Di naung taruli hamili Tuhan di sipangan sinumon. Napi natupani bona hasuton. Pasu-pasu homili Tuhan tu pamatang nami. Asa makkoron hai pason asa margugur pehami. Lahu mangulau siulon nami lubuhi mali Tuhan. Di pesta horjan yapung nami sohuturon siaan. Namar marudut upeda Tuhan ulau non hobar tuha batakon nami. Homa toktong nama jongjongi ulau non asa toktong berdala di bagasa do dame. Gabe tau puji-puji atau guarmu. Gabe tau pasu-pasu di hami saluhuna. Na pinoparni opung nami i. Mauliate mari oleh Tuhan. Pasaut masudena aka panggudan namion. Pasahat tami tuaro pamona marmuliai. Holan marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Di bagasan gorniama doho anak doho ton di Purbadia. Amin. Pinasahat matu protokol. Dita dong apuru. Tahu basi jo pangananon. Tapasikop jo tempaton. Tapapung mo jo kapangananon. Dongan boru akan poso akan nalinsya daging nga rom sani tahu basi so katuan nami dongan boru tapapungu so pangarano sulit tapapungu dongan boru lumobi akka paniharannya boru tapapungu so pangaranon. Bah, tu dia roi tanah yang lau. Segurang nak kit sitaru tanggal sere. Maholat di jalo, jabar retor mula. Baraktik kosong olida. Sampai saya ulah unon kelisor tu hida sampai petari. Ngalus ruatan na yari na nasal pemandok. Hita pasti koper ulah unon maku besi. Sudah hita boru, sudah. Tapa pungu jo pangananon. Amat tapi tahu akan poso. Toh ya kaburu, doka pariban, roh misalnya molo jabar munai do, sari ron di perhubas dia non, tang mago be jabar munai. Lopam munai be, sari ron di perhubas do non dia munai. Ngalu jauh maku be si desule non lopam muda. Ngasih kok be di Bapungu. Ngabe tulang, kamu mak, urut kamu mak, ulot. Mauliate mak di Parbunguat teh. Ala merdala dok katikyon. Nungasipul nakingan tortorsian si jalo tanggal 2 saunari pinanak kok ma si jalo tanggal 3 ima borunio putarucul borunio pusi gotam borunio pusi lopuk roni sude boru tubu boru na poso boru na matua hujau hai mama kamang boru Roma mutuson oleh kami tikido tinganan peparan ni boru nami o putarucul sude boruna o putarucul kaberekku borunio pusigotam borunio pusilobuk baru muse
api matusi boru tubuh, boru na poso dohut boru na matua. Tanggalanmu matok tanggalan rukungmu. Tanggalan ni halakat, tanggalan na hamatong merdalan. Ido, datung liano mo tanggalanmu tu nasing ido to. Ido. Olan ido cok. Jadi di hamuna mang boru nami, boru ni persiati, hamu mang kornak kena berpariban. Piga hamu berpariban. Ibu tu hamu do. Mula sebut hamu pacang jok kamu meson nasa hugora. Pariban ni opusina ingan, roh hamu tu son. Dang ro inna. Pariban nami si hoping nasian butar. Marka si hoping. Romamu. Pinapari oppusi horbo rohamu. Jadilah songoni marita salutna. Hasuhuto poparne puta sahuturun sabar natapak kita alamat jalo aroni anak kota. Unak saya marangan-angan coba. Roho. Tapasoso na marisabi. Saya cai taboruto ngaro. Op, holo manggorai. Datung gabiao manggora. Oppu tapuran. Siap panyara rohamu. Nababan. Lima juta cacajur. Rohamu. Haruamu si wotohamu burumu. Baru mau Om mabah. Boru ni pusigotam. Nababan siap tuku payu. Kau semangihu matusi. Disom matong boru tubuh. Disom matong boru nama tua. Disom matong boru hatopan manang boru na gojong. Molo adong. Roma makamang boru, rakma mudo si jaro tanggalat tulu. Roma hita. Pinapari. Opo si horbo. Siap putar. 5 juta cacajur. 5 juta cacajur. Nababat sapuran. Nababan. Manabayaka gora-gora ni Raja ni Pariban. Puparani ula-ulat tadi son. Dihita peparan di oputta sapuran siap paniaran siap bolas asai som mahita pungu lau mangadopi goko dojo ni hula hulata sauduran mahita peparan di oputta si tukol songoni si gotam songoni si lopu asa tarida hita namarang-marangki peparan di oputta namar paribani dosoro hatta ise mahita meniuk mikon baik kamu Bapak toro pamu hami ang gidoli. Unak saya holak kami. Songoni bere nami, boru nami, rohamu. 5 juta na sa cajur. Raja sapuran. Nababan. Siya. Halo. 5 juta laking na sa cajur, rohamu. Di gora-gora ni hula-hulata. Bere nami, pinoparyo pumangaliat. Rohamu. Nunga berai hiraison. Pai tamu-tamu amu mahal. Boru nami peparan ni oppu si Marsait. Boru tubuh oppu si gurgur. Oppu harta di manai, oppu bonardo. Sudah boru nami. Isomamu sudah romamu rapat do paribamu non. Ope amang namalo nami wa ahar pangiduam muna. Dua ni don. Baik kamu jo dua ni na panamuno itu alagon.
ate horas makamang buru. Saunari pertikyanon huliak kami matuhamu. Dus ruata hita nomor pariban. Pinasa ma pariban nami persiajur. Luluan na hinormatan. Roma musyani opus si Marsai kingan ni cuma muson. Na pinarsangapan di peparan ni oputa sa huturon. Tulang raja nami. Manak sangod dia hararon nami. Malabok puso mamu. Gabi emang buru. Tuhat tamamang gohi pasu-pasu. Matutu. Unak kita alani pertibion. Asiro hani di bata. Takas yang nahuboto nakini. Peparan dia putay mencalonkan laudewan. Di pasu-pasu dewa tama para mani. Medapot hamonang atulaw nyari. Matutu. Nuaik pe nungahuwa tahon. Au peparan ni opuku bau tarucul. Ia gua rehela naino peparau opu malongos. 5 juta di siajur. Opo malongos 5 juta. Olo. Malongos tutu. Dison 2 anakku, 2 parumetu, 2 boruku. Ido hami naro tabani borumuna. Torok po hami niya peparan ni borumuna ini. Alay wala pister sude. Dakter patoreau na sida sarot taranon. Jatuk salaku pero raja nami. Nauli na memang baru. Nuape, pupasaha mga to paribatu. Gabi jala horas. Maliate madi Tuhan. Maliate madi hamuna nang hula-hula nami. Karaja nami. Molohami akapinopari burumu. Holabuhi nami maberek kamu. Anggo si pato pao ni karaja nami. Bamartik gitu. Atong ada horo habe. Ate matang kapung. Jadi maliate madi Tuhan. Maliate madi kita sa sudina. Tuk songonope. Naboy tarpasatami. Nalau palas roha muna. Akaraja nami si ringgit si tua saraon naso sadiaon jalani ka raja nami martaknya kamu asaboy tujuluan neron naboy balga pasaton nami tuhamuna hula-hula nami pinopari oputa sahuturon jalani karaja nami ano pasaton nami maon ni mana pinatu panitangan nami ak kerajaan ini songon isi dua dodohonon nami raja ini tak sudah pun sesakop balia tak sudah manang ahape pabanan nami man lupa ma amatan amat dua debata songon ni manang todimuna tuhami pinoparmuna songon ni padohan nami ak kerajaan nami gabe jana horas jadi rohana nyodobe tulang oido ala tulakku bayar Dihita peparan ni puta Raja Siahan. Ngasatu ni amang buru? Oh, olah nionate. Jadi dengkat dihita basi renggehan, diaka pakatayonom masih patah-pataman. Pabuana kompak upung bawi. Jadi kami peparan ni sutarutul ima opung buru nami, buru siaan, opung kami manuang secara nomor. Kuingot kami do podana, ikom marsadani roha hamuak kana marpariban, molo adong ulau ni akatulangmu margasiakan. Paupe nahuingot kami do tulang bandaroha mina tanggal 2 Oktober di goko jojo muna na marpung hita. Dijabu ni bapak kepala desa di son ketuai. Mulai ate metu hatta di hamuak katulang ngami. Di son hupapung hami ringgit sitio suara sian hami ak kaberimu peparan na burumunay botomuna o pusapuran di siap bolas di paniaran. Omma pasijua nitonggi natonggi di hamu. Omma tabban itu pak ngami ak katulang. Jala di tikinatong gorajai asugari di doko kamu rupani. Bono muna do horben namu pinomat batahina manaktalina tugu-tuguna pabon namin itu pangarato tak natolapami alayala di pabo hamu tulang basado tuhani Roma hamu beren hamu rohami songonon petar patu pahami aka pisang natonggi tutonggi nama tutu
di hamula-ula nami pasu-pasu ni Tuhan nang dihamyak kaberemu aka tio si paulak hosalo jauh tulang balas marohamuna manginum ay tio na hubak kami tarsongonima hata siya kami pengantar peparan ni naburu muna iboto muna na tinggal di siya bola sepanyaran o pusapuran gabi jala hora sisodo amang boru angko nani dok munakingani daktadingay alana unang gabi si pareo butong butuha male jadi narohanami pasatamu tabarwon hujako kami pihamudinggan ro irade ma ada irade didakan ro ma mutabarwon amang boru mulai ate dia hula-hulaku hula-hula nami naburzu Tuhan memberkati. Mangido tolong patuhamu pelatunga ter arong 10 menit au madokata alamin lasnya rohaku mamereng diamu hula-hula nami tulus rapreta kamu hula-hula nami hinoroni ulauta sadarion dot hinoroni pasu-pasu ni oputa opusaur turun. Nau persangapi diamu hula-hulaku hula-hula nami sok-songoni manang dongakku boru sok-songoni manang na holongi dohon na makaholongi au na tinggal di bona di pasokiton boru siap peparan ni opu raja mulia iya inang nami marpariban opat nomor sara marhamulia di Siatar nomor 2 marhamulia di Naguboti nomor 3 marhamulia di Bahal Batu iya nomor opat ima inang nami na opo parhami dungadong kasadaan ni hamu hula-hula nami mabait tubuh ni opui macai laci tuturo rohaku rohanami ibain hamu ma hula-hula rapat papung udana jala bitor setor doa tu panitia ima lasnya rohaku hati hai jala huleo do alat berat laho padinggal lapangan alai dang bui mardalan ala sega do mau ditarik siani dangadong na sega alai masuk mamuse alati dung niatan nielehelek bui malati karejo teradong liling na sampai selesai songoni matugun diopon kubereng dung jong atar songon namol adong liling na jadi tupado dengan nak peliling tapi tahu tugon dung lelelek go opui matsak do alati tu biru tu luar tang mahua Gay bagak. pinamasuk muse gebedenggan jadi makorasi do semang uni opui permisi majolo au patorakko saot na huida ima sorangan ni opui opo sauturonon inanganan bagas ni opuon ima bagas rumah Batak na disan hati hai rumah Batak hasorangan ni opui imalai si Johan amani Manonga sihan anak-anak mantan kepala desa sehali seminggu doro opui tua sorangan na jala hira-hira jam welu malam mulai jala laik kusi henin nungga mulai martaganing do marsarune hira-hira japitu jala masih joluat do jabuni do rumah Batahi ima sorangan nyopui sebelum dapat jam welu malam opu pani sebelum dapat jam welu di sima radi hami martnyodur duk saya diatu napura dot anggir ni binatupan ni inang bau istri ni hasorangan ni dibantu inokku sorok ma opui dung dipakai ulosna jala sipata dipakai do tukokna jala dipakai do pisona nagajangi huma katai ma tuhami disukum ma adong mangganggu kapina pari dang adong opung nami songoni masih setiap sehari seminggu hasiarani ro jala duk selesai makorasi mahasorangani tu sudah pinoparna ima audo saksi yang hidup lau mamereng opui molo ro tu hasoranganna ima posau turun
ima putai. Jadi makorasi ma opui. Jala ao ma boru na batua na tinggal di bawah di pasuk itu. Burju-burju hula-hula itu ao. Nang lau pidan nona tu ana tu pangaribuan. Ate amang dong aku para pariban. Aku orang burju hula-hula lauran na tu pangaribuan. Mulai ate mak dia hula-hulaku. Nung ngarak retaro aku rohanami. Hune sude dia hula-hula je Roma mana pasu-pasu tujuh lalu dia hula-hula isu songoni menang dihani boru. Kutima. Jadi Arong dope emang buru nyot dope akat ino dohomu. Lasnya rohayan godang lasnya rohay. Jadi maulate marihamu saluhna hula-hula nami paparan ni oputta sohuturon imani naung napanakok di bagasatikyon. Jadi akaraja nami akatulang kana tulang molo pesongonot siya kami borumuna ima tubo ni opusi marsaid balas marohamuna dangalani godang iban na niya pareyak dangalani oti iban na tininggal lo jadi songonop penuay nganor raja nami songop pasitu na tonggi muna songop madabay tupak ngami nakaning las marohan ibadan las marohan tordemuna akar raja nami mauliate sonari piamang buru merdus nitahi mahamu alai dok na tua-tua tapak na do tajomna rim nitahi do gogona molodung dos roha sauk do na niluluan jupang na jinalahan baik kamu ma pedo au magodang muna setabi raja nami ada orang sesahat do hita tu pangiduan nami raja nami dihita saluhna dia kana marporiban dinak pasahaton akan dauli tu ulat tamole ate maju mulu pasahat dia mokana tua-tua nami lumobi dihita kana marporiban 10 jari-jari pasara pulsara si majujung raja nami diamu hula-hula nami raja nami di paparan na puta potoruculi au ma inoper ni boro ni opotorucul sian hutan amora putar jalanung adi sok kami raja nami di sopakku raja nami diamu saluhuna anggiat matu sadana tuarek kenamangi rohamuna di hari namangi utor raja nami ayatannya putai do nama dok tapunat di sibagading di atas na pangiringan horas mamu hula-hula name ka di hari namang iutak kasawa ka mas pangiringan raja nami molotuk pesongoron nabuy terpatu pahami sa paparan ni borum na siya butar paparan putur raja nami nabuy pangurupion nami tupak nami tuang hula nami las marohani badamu raja nami las manang rohan terdimuna jadi sok songoni manang dihamuna dihita na berporiban adong doa tanis tua nama dok sada si wasapa ihut si wanaduri tuk sada pa ita madok kata nauli tu hula-hula ta sudah pada putan uli ita lang hula-hula ta songoni ma siya kami sa putar mo lihat laos jalo hamu ma Aduh surata amang buru gabi jala horas alana disok kami nang jongjong akayanak komuna karaja nami laho manot termahami hut anon pasahat si dua nami opiamang namalo nami asa marmula gabi malmula horas bama jomang godang mula-mulai don coba-coba si pulong mengarade madiu sapuraga martilohot mengarade sapuraga martilohot maula ma amak pada nami asa mangaliat kami las pasahat na hopatu pahami tu hula-hula namion bay majamang godang mangaleti asal dia panggabian dia perhorasan dihami sudena nasa hasuton jadi naroha jodoh masih bisa naruh
Kami mau lihat tema di hamuak kamang buru nami. Dina pinasa muna silua muna di bagasan dame do las niroha. Hujakok kami may emang buru asa marsika matongi di hamu di nauli. Margati di nadenggan. Marhite gabe na niula muna. Sinurtong nang napinahan muna. Tuhorasna tu gabe na mamamang buru. Asa hopi amang buru. Didok na tua-tua tadda ni talutuk solok doy di bakkona. Tadda na tutu hita na marhula marboru adong nang tuho-tuhona. Asaro kami mangulo si hamu. Ima paparan ni utusan siya paparan ni boru na siya no putarucol. Boru na siya no pusigotam. Boru na siya no pusilubuk piga amon. Baik kamu pangidoa muna radedo kami hula-hula mu mangulo si hamu. Siya no pusiucol piga. Gabi masalah horas tulang. Alay weret ko orang. Oh, lo tulang. Tung gawi anon. Jai bolo hami. Di pinopari opung ngami oput tarucul. Toluma. Pasatamu tu hami. Mangaradiamu tu parang tarucul. Tolu. Tiga. Ai. Unang na tading. Ai do. Opat. Jadi tu pariban nami. Apa manukunan non? Ngasatu iboto muno ni. Gabe. Ido to. Baru naking opusi horbo hamu tae. Oh lo maksud ala toki horbo ni on. Hamu siapa paran ni opusi gotam bere nami. Piga tu hamu. Saya berjo ama. Oh. Boru ni so pusutaru lima. Asa peso sada. Ano pe misi tuang kido lu pusi kota mate. Oh ido apiga boru ngasai ni kunungan na. Baru naking paite. Oh nakisi ano pusi horbo. Tuo pumalongos persiajur. Sada no tuwa mang boru. Persiajur. Piga ulosmu. Anu si Masyani. Piga na tuho. Butido amang boru nak kebot wahami mang nabiga musama. Itu 4 orang masya ni. Piga tuam. Narodo si ulosan. Ang kuna soy-soni tangi ang mamang ulosi. Oh buti may. Hatopat di anak sada, hatopat tu boru sada. Alam masih bukan anak ngabedo hamu do borumu. Oke. Guari muse. Pete cuma. Bohamu par hutan amora. Piga tu amang boru. Ay bolo tu hami tu lapang aliamu mamang napiga peredi do hami nas marohan hami. Bamulo boy batulu matulang. Tolu, ingat tamu. 2 tolu 4. Itu kan 2 tolu 4. Bohatu amu mamang boru nami paparan di pusapuran. Ingat tamu ba? Tulang na basa. 2 tolu 4 nakinon. Paparan ni opunami o pusapuran. 5. Tolu anak nga. Asaboy haminaris. Alabasado hamu tulang. 5 ma. Erong gonong iboto nami di sada. Sada bapana na marhamarang kaya nakon nami. Asa risa minarotuson. Tolu amang mangulahi nami. Setabi jo amang boro. Unang ris na tuson. Bulu apa tinuduhom muro namang buron sarang dabarmu. Ido maksud tu. Atong tolu matulang. Ido unang nga hato. Tulang na ba sa tolu? Asa boy dengganan. Ido angkon naraku hadua malap tiki manaro korboy ho. Age. Bohatu na beben boru niyo pukotam. Na beben dobe buru pukotam. Rodo naking. Tolu. Nakisanan 2 tolu 4 tolu. Piga. Saruruk doa muna 2. Maksud tu songonon. Marama masih gijang nama to. Itu 2. Oke 2. Tolu. Kamu tolu. Tolu. Ini ojo boru si kota miso isojo. Seperti tunggu payung kamu. Isok kamu. Unang manepel. Oh nariyahe bursiat dia la pola ila hotusan. Opus marsahid obat. Ngabe
PT Joda. Tiup pamujo sana jo 2 per jolo nakingan. Iso jamu akka hahanami so turunon iso jauh Madio Pulos. Tuhalako 2 inaking amang borukan. 2. Turajani baru tahu tolu. Betamulo siya nang mahan non. Tolu. Jadi 5. Tuhalako no 4. Sia. Tuhamu naking amang baru. Tolu 12. 4. 16. Piga. Ngau demikian? Odei. Doh doi. Otak ni do 16 hamu. Jadi ulos tay. 2 10 lalu. Piga mang baru. Tolu 20 sada. Dia pung dikit jang. Dia piga tu lakon. Homa atur hone. 20 tolu, molo 2. Ah, tuhamu tolu berarti 26. Kamu tahe? Ido teh, ode. Buat kamu ulos 26. Ulos 26. Buat kamu ulos 26. Ulos nata sedia otu boruta. Ulos buat kamu 26, maka ulos nagajangi. Perpatil mengarari kamu. Baik kamu tanggalang rukung nomor tolu. 26 nakit 26. Hehe kamu. Di do paparan ni puta pusucolan satu beribat dua musok kamu di mangulosi. Saya kateng-katek kamu bang maila mutululuan. Ay tiup pamon. Dua tolu opat tu halakon persitio tio opat tu hala nabeban tolu opat lebih dapat muse oh itu opat Nga 26 nakisude 26. Maksud tu suhu naisoni do hujo nasi nurak mu nai ai nunga pasurat tu dirina rap dohot akadonganna ngabe unga 26 nakit 26 tiok bejo sadabe asaboy maraha Ido, jangan.
Ngabe. Ngapiga. Pete joda. Piga. Inang, halo ngapiga isi. Ngapiga. Nomor sada deh. Ngapiga isi. Opat. Ambil jarak. Ambil jarak. Ngabe, ngaopat. Di joki rajo. Sada kan? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sia 10, 10 sada, 10 2, 10 2, 10 4 naik 26, 10 2, olah nyon, tabai itu son, 10 tolu, isoko inong, dah ngatong meret tu sadan, 10 4, asabui, roson tu son. Ison 15 sianai 10 sada naik 15 ngai dia tuson 16 buason bokamu son 16 olak nyo 16 buat tu son amani marta tu sopuan nang masuk kira dobe kan 10 pitu iso madamang baru buat muse buat di banai 10 alu di banai 10 alu 10 sia agak rak sia tate 10 sia nang be ngamal be mangke seri 10 sia dang be 10 sia 20 ngadia nomor 20 na iso 20 sadana dia ibu di meba di budak pelaba ibu di 20 sada sambung ibu di 20 sada Sabung muse 22. Nyon naking 20 sada. Tiap mamang. Baru sabung muse 22. 22. Isi maniop. Dia peparan yang putih. Isoko amaniko. Nyon. Oh lo, asa say sohita. 22 kan? Tiap muse 20 tolu. Amalisna. 20 tolu. Robert Noni 20 tolu. Lihat tuh situat sada 24. Tu bapak ni siapa? Di mana nyon? Lihat sana 24 dobe. 20 tolu dobe. Nyon nah. Nah. Longang dosudi. 24. Dua naik tuamu. Dua naik leana sagabe 26. Lemah jo 2 naik na tualak sa 26. 2 naik sa 26. Dang nagabitabay kan. Halo, dang nagabitabay. Opurianto, Amarianto. Halo. Dang nagabitabay kan. Ngabe mudur mamu sauti tong mamudur hamu sauti naburu asa darida mudur hamu naburu ngabe isi nama cale son sada be sada ulos anom matana te asa bulus jo nang repot ake pasa majo tuhala kon na opat pasa tanno pihatana hamu ise
Salakmu. Pasahaton, amang. Hei, inang, bah. Ay, songo-sono, mak. Hamu biga, sahalak pasahatamu. Unang rebotan noon. Hamu, pasahat. Unang rebotan noon. O luluy hamu gatina. Ay patah tumbuh hilang berganti. Kamu biga. Dang borak dobe kan? Isod dua nih sama bae. Ini udok kok kalah adak ki. Dang be repot nama bagi dua mse majuan nong repot be. Tu halakon piga. Sada. Nyon mse buat kamu. Sada. Sada tu halakon na tulu. Ini perokok kena beruta. Kamu sada. Sada. Kamu sada. Basa balik. Buti baik kamu ya birangan. Kamu ison. Sendiri praking tua mang buru napita. Tu tua mang buru sada. Kamu sada. Ido maksud tunang rebok biar non. Kamu biga. Dua. Sada baik kamu sada. Sada son. Sada. Tuna boru sada. Amang boru. Tu amang boru. Tuan memberkati amang boru ade. Ay basa songoni pulik. Ay ranga amang boru si BBC ay torsei pudi oro. Tukso para woto do ba. Baru sada. Baru hamu tolu. Oh sada. Sada. Asapas do maksud no. Baru hamu sada. Oh ngalawat deh. Baru sada. Oh sada. Jadi amang boru tanah matu adu naik kalau sudi. Ise masih kita na tumu apa satu kata nauli. Hamuro sukunok ko amang dangaw sukunom muna. Homa manggora. Saranay, boru namin sepajaitan. Boru terlebab pemanggoran namin amang. Boru namin sepajaitan. Sepajaitan. Do 5 juta sanay. 5 juta. 5 juta na lida. Idia mana? Nodo helam no. Ro mahole. 5 juta na lida. Idia. 2 nai. Dia cepat jatuh ni. Si Jai tinggal dia. Jadi songonima akamang boru na besar. Sadda bima di sahala do tua munate. Molo pe songonin waeng
Jadi songonima kamang boru na basa. Diuli lagu dohot uli basa munai nung ngahujako kami nakin marhite na pinasa muna silua muna ima akka ringgih tu suara. Martinangi marbinigi mamatta na martua de bata pinit tani luluanon. Lam tutiona ma pernida muna kamang boru tuari na mangihut. Tuhiras na tong nang pamatang muna. Dibuat kamu tong silua kau buah-buahan na taboy. Lam tabo na ma parniahapan ni daging nang pamatang muna tutiki na nangro. Molo pesongono dalan palasor rohamuna kamang boru do na boru patu pahami. Ulos na gadjangi mamit tamon gadjang marihamu barita gawe gadjang ma barita horas. Molo yarong gubek anak ko diha makabere namin na sumarhasohotan di pada umak kahangalan nate. Molo arong nasuka baju-baju na rupe mangasi maamat na mertua de bata. Di pasu-pasu ma perbuene bortian nate. Di horasi jala dituai hamu tuari na mangihut. Tuhat taru nama masu-masu alay tangiang ni hami hula-hula muna. Anggiak ma martad daun songonadian. Marsipetudo songodalan. Laos marhinaka mo songodolok diaka parsauliaro siapun ni daging nang todimuna. Atong doron nami songon hatanya kau puta na parjulu ya sa siraja inda masiraja inda pati. Pa jujung pinggan di hosnyari. Horas daging muna. Horas nak todi tupahon yo puta mula jadi. Matutua sape masalah tua pe di pingga pasu. Luhut na mahamuak kamang baru akana baru. Horas jala dapotan pasu-pasu. Asa saha masulu saha matusapean. Saha tamuhulo si hami. Saut ma apa muna parhorasan dot panggabean. Songoni ma atas ya kami hula-hula muna kamang baru. Di pasu-pasu tuan ma parluluat di tuai jala diasi mahamu. Di sahap pemana uli dadengkan di tonga-tonga ni keluarga muna. Sidok boti hami amang baru. Asa sipuli hamu matutor muna. Anom ma hugora hami caparamu saunari ma. Saunari mate. Jadi sagan sipuli amang baru terbeto torna. Buat kamu matusot tanggalat tolu. Tusude peparan ni Oppu sitarucul bahade marbagi piga di langsung ma tanggalan tolu sada do maksud tu dangi matanggalan sudah dihalako di peparan ni putarucul do peparan ni pusigotam do to pusilobuk alai nabinon na sida rukung merbagi mau debate. Hau merbagi. Tu paparan ni putarucul lihat kamu sada. Tu paparan ni pusigotam lihat kamu sada. Tu paparan ni pusilobuk lihat kamu sada. Tabay hamu ala api do tu halakon nakingan ima boru tubuh. Boru tubuh nakin. Ise. Pusigotam ngay sana king ipasahat. Hulagi, idea do siya ditiopo. Pusigotam nyon. Japar mo ka na boru dangi boto hawapung muna. Ima pusigotam nyon mo siya. Daong, pusilobo ko bisa sahat do pe. Nga, jadi idea do. Alaisan nin lo maksud to asa unang arong ko na tinggal nga si Japar mo mang boru tubuh ay do na hudok kun yo tsada nakingan nga sahatin na toy madang mula Jabar baik kamu siya ni dabu hamu Jabar tu paparan yo pusigotam ay so tewo to halakon guaryo punga. Dia pusigotami. Tusan. Pasat tu mang borutan. Boru tubuh di nian. Ngabe. Adi ado.
Jadi sadamon boru tubuh bagi hamu maka paribam muna. Isima boru tubuh siano pu si gotam, disi siano pu si ucol, disi siano pu si lobuk. Ngabe, aong nahurang na boru. Ngabe, aong nasasa na boru. Di na soy boto do. Unga be unga tolema bakona de di akaulaw na torop. Unga be ate. Jadi songonin ma amang boru. Jabar na balga ate na boru ate. Satabi ma di sahala do tua muna do di akainata do di badian yang akainata suri badate. Molo songono pe na bu patu pahami pangitu ay mabakron nate. Si do boti hami akamang boru si puliau matotor muna. Di hamu raja ni pariban nami, hamu na tumua, hamu na bagasyak kangan pasatay matu hamu manipuli hatata. Mula tema, gabi manzala horos, opya mang, pade nami, ala si pulan nami ma, totor rami, hinahu ay tiyo, binatu panuhatan, bay damang mahasata, do tiyo. Hora. Ada protokol. Protokol tak. Ada. Sonari Hugo Rahamima acara tortor tu parbiusan sapuraga marsihohot opu jinajang opu Washington opu panopu boru di gongkoman boru di apuan romhamu hura janami pangahu cibakoan Washington hulai habis selinai paparan ya puta pangahu ciwa koar opu Washington opu jinajang opu panopu boru di apuan dohot boru gogoman rohamu asa topita alana suasana natalon jong kita hasuton ay waro karong aku na poson noy ay etor manggeli Laosongan ima dihamu akainata sorry pada nama ngalap pami Roma hamu tuson akainata sorry pada di parbiusan sapuraga marsihohot pangahu jiwa goar opu Washington opu jinajang opu panopu marga boru bordiapuan dohot boru gonggoman rohita tuson hita hasuhuton ai toroco hita jo tijanget ne torboharo no akelu jota harau nunga marpori hudo ngasekari jawipe pature gaba-gaba hupasatami partikeno tu hita jadi mulai temah lang sah gora-gora ni bona suta tu hita satawi jo beterodong ata amung ai bohamu li badu mutu seksi hamu unang mawahu dodak siahan no dang sanga be sapya ano mamak seksi iro perpuri ma oke mabuti kita ramu jong jok kita suutop pa rorongan sa ulaun jadi nagsahat gora-gora ni bona suta tu hita raja parbiusan imas yan pangaw sibuak goar oputa Washington oputa pajinajang oputa panopu rabdohot boru gonggoman do boru diapuan asa dos rata lau pasaton hata naudi tubunan di seuta
Upasatami tuhamu hahaduli nami. Maulana te madihita na marangge paparan yo puta. Tohoro tu sangap tu ina tua na pinasa mutuhami. Monglosian hami paparan ni oppo jinazang. Manang nabu hape na tua nauli. Marna tumu dong kono pasahaton hatan nauli terlumoy bulot ton laeng. Ulon horja on manutumi bulau di. Di molotung hamu pe pasahaton nauli. Tubara suhut. Monglosian hami paparan yo puta. Ngayas rohanami maulana te. Agiloli Washington. Gabi matutu jana horas dihita na marhamaranggi poparanyo putta. Monosia kami poparanyo Washington anggi doli muna popasatai matuhamuna hadoli nami poparan ni rajai pangau ciwak goar. Moliate madihita songoni masyaki hami poparanyo Washington. Agiloli Panobu. Borgonggo manduk berdapuan. Gadis rata noai pelanga di pasat di tanah marhamaranggi do borta. Tu hita pangaus buat guar noai memang pasat matu bapa. Ora tema padoham memang. Yu tu dak kepasang apa dok nama dua ngape kadok ko tadok mu. Jala ho mama dok kata berima. Jeng gadis rata abang. Jadi mulai tema di Tuhata, mulai tema toktong nang dihita, Raja berbiusa di nong dusrohata. Jadi manggohi gokondo bona jojo ni bona suta. Sanoipe. Ete dusmarohata langsung mak. Mulai tema di Tuhata, hubai di hutami do di ulota sedarion, jala takas do hubai hami. Ima di nama kerjahon, pesta tuguni oputa. Oputa sauturon. Do opuk taboru, do anakna tolu rap dohot opuk taboru. Disialani hamipe sian perbiusan sa program marsihohot. Do hami tokrong marlasi roha. Kuberek kami do diretani ulota di basan sadarion. Hamipe sian nama muka satu nama ujungi toktong ma tuhata nama masu horas sambun su nami horas kita selalu na sa perbiusan. Sanai peamang. Dorong nami matutu, songon hatannya tua nama dokter. Sabitang mana rumisto bung na sobrak di dulu, ni perbatua. Di saluhu na paparan dia puta so turun. Sian anak, boru, bere, nang ibe bere. Toktong ma, di pasatu hata tujuan nyarion. Anak dari ris, boru dak terop donga musa tu nasa rumah tua. Aduh hadup pang mabatu kutu globu. Nang nak sorma tua mahamu salu na paparan dia puta so turun ni jagar. Iri kono anak tugu ni pahopu. Sano ay pesa masul sa masapean pasatami hatane ulito amuna borsu nami sahak ma gonggo muna parhorasan dot panggabian. Asano ay pemak parmisi nami nang manutur kami na doh don marasi roha. Di pesta tugu dia pun nami sohuturun bayad damang ma mula-mula lalu pada ma tu soba-soba. Gabe. Mauliat ay mamang nung adiuluhu pagiduan nami sa naipe ng mga liat kami di na makalason pesta tugun yung pinami ang liat oras na tugawi nasa loob na diak kapaparan bay mamang godang mga liati.
kami ro bisbebe muna. Molia tema di Tuhata. Alau wir kami do hamuna nasabius kita sapuraga masih hohot. Ahaduri nami ang giduri nami song inang boru saluna. Nunga di pasahatamu tuhami ima boras napir sobartu pakateotate songonima nang hepeng na pinasaha mo na rin situar sa mulai tema siang giya matong laptu sadana hami diak ka namar dungat tubuh namar boru tuak katikyari namang ihuton iya matutu raja nibius nami ala nunga di pasahatamu tu hami nauli ba hami perodo hami tong lao madapotok kamu ate gabi amang gabi tupanan non ba las marwa di badan ate las marwa di tordi amang namalo nami asaro hami manonton rakaraja nami on bedang magodang mga diati
Mulai di matok di Tuhan mulai di menang dihita, selalu nak lumubna dia mau menusuk nami. Kuberi kami dotakas di nasi rohamuna, di narohamuna, di nawasisik siwak kita, di perbiusan rap do penyesut. Jalan tong dia pasat tamu do, ima pisang na tonggi, dot persituan na tonggi, siang giat ma tong, masu amat temar tu debata, lam tu tonggi nama pasu ni debata, si salamuna tu juluan nyarion. Sungguh ini mahata siak kami. Raja perbiusan, no pesa uguki kami ma tortor nami te. Ama permisi nami. Ala nang gujukan nami ma tortor nabi. Gabi ma. Tina humual tio bina pangarang bedamang mas tio las padung ma Tuhan. Noeng hujau kami ma pemerintah setempat. Dohot Aprakna, Lobu Sirkarsada, BPD, LPM, LAD, Huria Tetangga, Dohot Kesehatan, Romahamu Aka Amang, Dohot Pendidikan, Laos di Soma, Ale-ale, Dohot Lansia, Hujau Hami Sahlinai, Kepala Desa Lobu Sirkarsada Dohot Aprakna, BPD, LPM, LAD, Huria Tetangga, Dohot Huria Nomor Hasuhuton, Dohot Ale-ale, Nang Dohot Lansia, Romham Kamang, Inang. Tapak ke waktu alana. Asongan nama si hak kita hidam lawar Natal. Dihita sesuai gora-gora sata pajonok tuson. Amat tak kepala desa Lobu Sirkarsada. Kaur desa. Olo molo tungarong makasih patureon dipudi pature. Gokot dosi pay mau jojo sialusan. Molodung rogora-gora niado putuataran. Sesuai gogok asata pacorok tuson. Seksi narong di Lobu Sirkarsada. Asata pacorok tuson. Dohot ale-ale. Laos masuk madison ale-ale. Nabar jolo. Lamsia. Tapacorok tuson. Masuk son. Alana hitar nama maketiki. Tapahatop, Lansia, Pendidikan Kesehatan. Jadi masuk ma ngasabe amang. Olo lah. Sau gora dia nate. Ada sari masuk kita sudah. Olo amang olo. Kita. Na parjolo PT Das na ko na pasok ito. Agro Mandiri, Ude Jaya, Grand Kimia Jaya, Keren Kimia Jaya Alam, Piltik, Kepala Desa Lobu Sirkarsada, Kepala Desa do Taparatna, Amata si Parsaora sian, si Gue si Bajuta, si Lambo si Naga, Ude Holbung, Relasi si Borong-Borong, Jayasari, Abe, Komstik, Siahan, ini masih ale-ale. Sesuai doh na pinatorang ni protokol. Tapaconok matuson. Hulai kami sahlinai. Kepala Desa Lobu Sirkarsada Dohot Aprakna. Hadir. Kepala Desa Lobu Sirkar 2 Dohot Aprakna. Tapaconok amang tuson. Huria nomor hasuhuton, Huria tetangga. Baru aka ale-ale ni bona ni hasuhuton. Nga Dohot Lansia. Itu terpakai mah waktu. Fuwere kami jalahui dahami tersongoni nama haroa. Mardomu dohot na pinatorang ni protokol sa paconok tuson. Nasa narong seksi di Lobu Sirkarsada dohot Lobu Sirkar 2 tapaconok tuson. Alana molo ginorana no satu bersatu nga mamakitiki mardomu tusinung nga di patorang protokol. Boha asa taparus rohata. Jadi molo hami ni anak tung macerga do hurio di rohanami.
baru Mardosi Roha Mamata pimpinan kepala desa Lubuk Sigarsada do Huria. Upasat Tamion. Kepala desa Lubuk Sigar 2. Asaro tapasorok tuson. Unga. Upasat Tamion tu pimpinan Amata kepala desa Lubuk Sigarsada. Gabe jala horas raja nami. Di hita sian pemerintah desa ni dok rohaku. Ada takas deson sian hita LADN. Tu pasatai ma tu hamuna tu nami. Gabe makuk ina horas. Molo sian amata kepala desa di pasah tu no tua. Saunario di pasah Tameo tu Huria. Alani Huria. Ate, sudah mahita ganup alani Huria, tapasah ma tunda tua sadahata kita. Gabe ako minahuras, buha muwakkay na namin lang siya. Gabe ma ako narahuras. Jadi, ngaysok kata, mulo di rohan namin, muli ate madituhata, muli ate madihita sa lahuna. Tarlumubi madihamuna paparan no puta sohuturon. Dohot boruna. Dihami, di gokodo jojo muna, nung atung masalas rohan namin. Pangiduan namin tu amatan na martua di bata. Asang giyak matok tujuluan na riyon. Tiritar na hamusong ubulan tuturun na to doon na dok ina tua-tua. Asaronon namin matuha muna asyan pimpinan kepala desa Lubuk Sigarsada. Asa firma poki baul-baul mapacarongan. Tuhari na nengro firma to di muna jujuru madok akapangomoan. Ya sahatin na solu sah matubatian. Hupasat kami ano tuha muna. Apa muma panggabian do parorasan. Ala takas do berek kami so di bek kamudo ngomongin namora natadol di tano nasukot di tano. Asa mangido mahami tuhamuna amat taraja inata sori pada asal yak kamu jo tuhami apala tokin tikki. Saunari pe amak padual perkoci. Baim madihami asal marmulain na nadinggan marmula do nauli. Baik damang madihami godang mula-mula dapan do mudamak tu soba-soba. Mulai ate mamak parmusik ngami. Asang giat tujuan narion mama sumaso mata nomor 2 di bata. Asal lihat nina panggabian lihat tu baik dasan. Badamang marihami godang lihat-lihat. Lasi soma pasaton nami silu nami. Lazaro. Nah, siap kita pernah disebut. Kalau beli harso.